guys, ketemu lagi di channel aku Zahra. Oke, di video kali ini kita akan bikin slime. Bahan-bahannya adalah, sebelum kalian menonton jangan lupa untuk like, subscribe, komen, dan share. Maaf ya guys kalau aku ngomong kecepatan, biasalah. Oke, langsung saja. Bahan-bahannya yang dibutuhkan adalah clear glue, aku pakai lem final, deterjen, aku ini kasih deterjen sama air. Nah, ini alatnya, mangkok dan pengaduk. Oke, langsung saja kita let's get tadi. Kita kasih lemnya clear glue. Ini aku udah kasih tadi tapi kebanyakan, makanya aku ini udah. Pertama kita aduk dulu clear glue-nya. Kalau sudah diaduk, baru kita kasih slime egg ya yang kita udah buat. Sedikit aja dulu. Kita ini aduk-aduk sampai merata ya, sampai dia itu benar-benar menggumpal. Kasih lagi. Kasih lagi soalnya belum menggumpal. Ini aku mau kasih deterjen. Oke, kita kasih lagi. Ini udah mau menggumpal. Maaf ini cair soalnya, dan butuhkan satu lagi dari bedak. Ini kita butuhkan bedak my baby. Kasih bedak sedikit aja biar menggumpal. Ini dia udah mau menggumpal. Kita kasih ini lagi. Kalian sambil menonton video ini jangan lupa like, subscribe, komen di bawah, dan jangan lupa untuk share. Ini udah menggumpal gitu. Ini udah menggumpal. Ini kurang clear glue-nya, kurang banget. Nah, kita kasih sedikit aja. Oke, ini udah menggumpal tuh. Udah menggumpal. Ini kebanyakan deterjen jadinya kayak gini. Oke, ini kita ini terus aduk-aduk terus. Oke, ini aku jadi udah kasih bedak. Ini yang bikin menggumpal. Ini jadi menggumpal. Tapi ini kita aduk-aduk terus. Oke, ini udah jadi slime-nya tapi masih lengket-lengket dikit. Ya, udah jadi, nggak lengket. Lengket sih sedikit nih. Tapi udah crunchy banget. Tapi crunchy-nya nggak lama. Ini udah jadi slime-nya. Oke, kalian jangan lupa like, subscribe, komen. Ini aku mau tambahin bedak biar nggak lengket. Ya. Sama aku mau tambahin clear glue-nya. Nah, dikit aja. Ini sudah jadi, tapi aku ini biar nggak lengket aja. Ini kita aduk rata lagi. Udah. Ini kita aduk terus. Maaf ya guys kalau berisik ini soalnya pakai mangkok. Kita tambah deterjen lagi. Ini yang putih-putih aja.
tadi udah jadi, tapi aku pengen aja diemin 3 hari. Nanti hasilnya akan seperti apa, kalian lihat terus di channel aku, tapi namanya Master Wasis. Kalian lihat ya, ini aku mau diemin 3 hari dulu. Nah, nanti kalau udah dia diemin seminggu atau sampai 3 hari, nanti akan hasilnya bagus banget. Maaf, ini aku di atas kardus naruh HP-nya. Oke, kalian jangan lupa untuk like, subscribe, komen, dan share. Ding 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 ding. Ini aku kasih super banyak banget. Nih, ini udah menggumpal. Ini yang bikin menggumpal itunya, slime egg-nya dan bedak. Ini aku tambahin bedak sih supaya nggak lengket gitu ya. Maksudnya nggak ini baunya enak. Aku kasih itu lagi slime egg-nya banyak. Jadi ini menggumpal. Ini udah mau menggumpal. Tuh. Udah menggumpal, tapi ini agak cair-cair gitu. Oke, selamat mencoba di rumah. Kalian jangan lupa untuk like, subscribe, komen di bawah, dan jangan lupa share. Oke, kalian kalau misalkan mau melihat hasilnya, untuk kalian yang mau lihat hasil ini selama aku diamin 3 hari, kalian terus saja ya nonton di channel aku yang tadi aku sebutin. Udah jadi, tapi ini kebanyakan aku buang dulu. Udah jadi banget, enak banget teksturnya. Ini aku dikasih ini, aku ramas-ramas terus agar slime deterjennya tadi itu kan bagus, teksturnya bagus. Tapi ini enggak crunchy banget. Dan aku coba ya saja bermain slime. Nih udah jadi slime aku. Mau coba aja. Ini slime-nya bagus banget, teksturnya kayak apa gitu aku nggak tahu. Tapi yang pasti bagus banget. Kayak bukan slime, tapi bagus banget teksturnya. Kalian harus coba di rumah. Kalian jangan lupa biasakan like, subscribe, komen, dan share. Oke, bye-bye. Ini aku warnanya original aja. Kalau kalian mau tambah warna nggak apa. Ini namanya original ala Zahra. Original slime